Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы зегь раасҭа илахь еиқәҵагоу рыцхәуп хәажәкырамза 15-16. 1993 шықәса, март 15 рзы, Гәымсҭатәи афронт ала Аԥсны атәылахьчара архәҭақәа ажәылара иалагоит Аҟәа ампыҵахалаҩцәа рҟынтә ахақәиҭтәразы. Аха еиҿагылоз амчқәа реиҟарамзаара иахҟьаны ажәылара маншәаламхеит. Ӷәӷәалатәи аиҿахысрақәа рышьҭахь хәажәкыра 17-18 рзы ҳархәҭақәа ахьаҵра ақәхеит. Марттәи ажәылараан иҭахеит 222-ҩык аԥсадгьыл аҵеицәа, шәҩыла ахәрақәа роуит. 23-ҩык аибашьцәа хабарда ибжьаӡит. Иахьа атәыла ауаажәларра иргәаладыршәон марттәи ажәылараан иҭахаз Аԥсны аҵеицәа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз рҭаацәа, Аԥсны анапхгара, ашкол хәыҷқәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Март 15-16 ажәылара, уи аҵакы ӷәӷәаны иамоуп иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы, иахьатәи ҳхақәиҭраҿы, иахьатәи ҳиааираҿы. Избанзар, аамҭа кьаҿк иалагӡаны 122-ҩык афырхацәа убра рыԥсы ақәырҵеит, 23-ҩык хабарда ибжьаӡит. Усҟантәи амш даара аԥсуа жәлар рзыҳәан ихьанҭаны иаалаз мшуп. Есышықәса, нас, абра ҳааиуеит, ҳҩызцәа ахьҭахазгьы аҭыԥқәа рҿы ҳнеиуеит, иазгәаҳҭоит, амшгьы иара ахаҭагьы иҵәыуоит есымшааира. Абри агәы иалсны иаҟазшәа, абри агәаҟра иаҟаз еилнакаауашәа амшгьы абас ихиоуп. Аиааира ҳзаазгаз, зхы ақәызҵаз ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, аха сынтәа иааз иҳацхраауаз роума, дызусҭазаалакгьы гәык-ԥсыкала иеибашьуаз, иҭахаз, убарҭ роуп афырхацәа, убарҭ роуп иеибашьыз, убарҭ роуп иахьа ахҳәаа зыҟаҵатәу, убарҭ роуп ирҭынхаз ҳәа аӡәыр даазар, рыҷкәынцәа роума, рҭаацәа роума, ранацәа роума изхылаԥштәу, бзиа ибатәу, избанзар убарҭ иааргаз аиааиралоуп иахьа ҳара ҳаԥсы шҭоу, ҳусқәагьы шааҳҵо. Хашҭра рықәымзаат. Март 16, 17, 18 рзоуп ҳаналҵыз. Ҳахәцәа ҟалеит, ишьқәаз ҟалеит, иаҳцәыршьқәаз. Аӡәгьы даанмыжьӡакәан, абас адҵа иҳарҭаз аҟынӡа ҳзымнеиӡакәан, зегьы акоуп, абас аоперациа адҵа иҳамаз ҳзымнеиӡакәан, абас ушьҭахьтәи ҳдыргьежьит. Ари ахашҭра зқәым, хашҭра ҳамаӡам, еибашьқәаз аҷкәынцәа ҳагьы ҳагруппа, нас ҳгәыԥқәа ҳаиқәшәалоит. Ҳгәаларшәаран есқьынагьы ҳзаанханы иаауп. Аҷкәынцәа ҳцәҭахаз, иаҳцәцаз ахаан рхашҭра ҳамаӡам. Марттәи ажәылараан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаладыршәон иахьа иара убас Гәдоуҭа ақалақь аҿы. Араҟа имҩаԥысыз амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡ наунагӡа кашәара шақәым. Сыԥсадгьыл гәакьа, ухьчараз сеигӡом са схы, сҩызцәеи сашьцәеи ргәы. Абар иаҵаҳҵоит ҳара ҳабџьар. Ашьха хылҵәоуп сазшьангьы, исызгәакьоу сыԥсы зыҽҳәало. Иахьа иумоуп ахәра. Аԥсны жәлар рҭоурых аҿы ухәы иҭызшьааша ахәрақәа, ахьаақәа рацәоуп. Аԥсны ашәарҭа ианҭагыла, аӡәыкны игылеит зегьы. 17-18 шықәса зхыҵуаз инадыркны, арԥыс, аҭыԥҳа, абырг иҟынӡа рхы иамеигӡакәа ҳаԥсадгьыл рыхьчон. Убри аиааира агаразы даара аџьабаа дуӡӡа рбеит, имҩаԥыргеит ирацәаны ажәыларақәа, ианвартәи, иахьатәи амш марттәи, ииультәи ажәыларақәа. Иааргеит аиааира, аха заҟа ԥсы хҭынҵозеи, заҟаҩы хабарда ибжьаӡзеи, заҟаҩы ахәрақәа роузеи? Иахьа ҳара ҳажәлар ируалуп аӡәыкны еидгыланы ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа агара. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҷкәынцәа рыԥсқәа иахьагьы аҳауа иалоуп, адамара хыла иаҳмырсыр. Иҟамлааит убас уаҵәтәи амш иахьатәи амш ҳханамыршҭуа. Ҳаҷкәынцәа рхы зқәнырҵаз ари шала икәабоуп ҳАԥсны. Ишәыгымкәа Анцәа иҟаиҵааит, ҳҿар, ҳарҭ ҳзықәгәыӷуа шәа шәоуп иахьанахыс. Шьҭа ҳарҭгьы ҳаҭҳамадацәахеит, хәыҷык ҳнаскьаны ҳгыларгьы ҟалон. Шәабацәа, шәаб иашьцәа, шәанацәа рхы зқәырҵаз рыԥсынроуп. Аԥсынра шәыгымкәа Анцәа иҟаиҵааит зегьы. Аԥсуара закәу пату ақәҵаны имҩаԥааго Анцәа ҳҟаиҵааит. Уажәтәи аҿар игылаз иаҳуалу акоуп, ҳашьцәа гәымшәақәа рхамышҭра, рбаҟа ҳанавсо, апату ақәҵашьа ҳақәшәо. Ҳашьцәа гәымшәақәа иҭахаз хашҭра Анцәа ирумҭан. Урҭ ирывагыланы еибашьуаз рашьцәа апату рықәҵашьа ҳақәшәааит. Ихынӡаҳамоу ҳаиҳабыра шьашәыроуп. Убри ҳшьашәыр ҳагымкәан Анцәа иҟаиҵааит. Иахьазы аԥсадгьыл зыхьчо аҿар рыхьӡала агәра шәсыргоит, ҳаԥсадгьыл ахьчара ҳазхиоуп. Ҳабдуцәа, ҳабацәа, ҳашьцәа иаҳзааргаз аиааира наунагӡа излаҳалшо инаҳагӡоит. Ажәлар шәанеизозаалак абзиарақәа рзы шәеизалааит. Иҭабуп даараӡа исзыӡырҩыз. Аҿар рыхьӡала анацәа шәҭаркыз. Иахьа Аҟәа араион Аладатәи Ешыра ақыҭа Гәымсҭатәи ацҳаҟны еиқәшәеит 1993 шықәса хәажәкыратәи ажәылара иалахәыз аибашьра аветеранцәа. Иара убасгьы Ешыраҟа иааит хәажәкыратәи ажәылараан иҭахаз Даур Ахба ихьӡ зху Ҟәланырхәатәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи. Дара ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. 27 шықәса раԥхьа хәажәкыра 15 аҵх агәы аҽеиҩшамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа ажәылара иалагеит мраҭашәарахьтәи афронт ахырхарҭала. Ҳаруаа рҿаԥхьа дҵаны иқәгылан Гәымсҭа аӡиас ирны Аҟәа ахақәиҭтәра. Аԥсуаа ирылшеит Аҟәа араион аҽагәылахалара, аха ҳаруаа ԥхьаҟа рцара акыр иаруадаҩуан ақырҭқәа ишьҭарҵахьаз аминақәа. Абой ҳақәшәт, иаҳа поле ҳаху, минное поле ҳақәшәеит, абой ӷәӷәаны иҟалеит, аиҿахысра, контактный бой зырҳәо, ҳаҷкәынцәа ҳшьҭахеит рацәаҩны, ихәыз рацәаҩхеит. Абра исымҳәар алшом, Даур Ахба ҳаҭҳаҭан раԥхьаӡа иаҳшьҭахаз иара иоуп. Ахба Даур иԥсы ҭабзиахааит. Иара дмолодойн, дхәыҷын, директор школа Ҟәланырхәа дыҟан. Ирацәаҩӡаны ҳшьҭахеит. Аиба Ерик рыцҳа иахьа ипамятник мҩахьы, аха аҩбатәи амост аҟны убри акыдырҵт, убри адыртот, дыртит. Аиба Ерик, Одиссеи Адлеиба, Тарел Тапагуа, Вова Кутелиа, Карзолиа Чичикәа, ну, человек 37-ҩык рҟынӡа иаҳцеит ҳарҭ еицыз ҳагруппа. Ну, уара ушԥаҟаз, ухәызма? Сара схәын, сызшьапык амаӡамызт, аҷкәын, сыҷкәын дхәын, ихәқәаз рацәаҩын, Кархалаа Зураб ара дыҟоуп, абыржәгьы убригьы дхәын, ҳрацәаҩын ихәқәаз. Аӡәаӡәа ҳзеицым, ҳашьҭахь уаҳа подмоггьы ҳмоуӡеит, нас, дос ҳамчала число 17 рзыҳәан ауп сара арахь саниаргаз. Хәажәкыратәи ажәылара аан аԥсуаа еибашьуан рхы иамеигӡакәа, аха ирҿагылаз ақырҭуаа еиҳа еиӷьны еибыҭан бџьарлеи џьаԥҳанылеи. Абри Салафанов ицех аан убрыстәи аӡы ҳарнаҳцеит. Аԥхьа уаҳарит, ҳаргьы Пападуаа, Пападу ашиашаз ақалақь ахь ихеит. Ҳара устәи алада абрахь, нас абри естакада ахьӡуп, аестакадаҿы сара ҵас исыдыз убра амҩа аанкылатәан, анахь-арахь егьзымцо. Аиҿагылара, аиҿахысра ҟалеит. Абри аҩнқәа, абри амассив ахаҿыҵәҟьа, уа БМПшкагьы ҭаҳархеит, аҷкәынцәа хҩык БМПшка ианеихс, аориентациа ацәыӡын, ишааиуаз аанда нас аҷкәынцәа нас ирылалеит. Аӡәы аанда дықәлан, ари аанда иара агәашә инас, иара дкаҳаит. Уа данкаҳа, агәашә, БМП ахысны ицеит, иара уа даҵаханы БМПшка ихысны ицеит. Иԥсы ҭахеит, ҳа дыԥсит ҳакәын ҳшааз Қвич Аиба. Убра убас ихьит. Нас устәи ҳара, арастәи ара ҳааит, нас еиҳараӡак сара издыруаз зегьы дара ихтәақәа зегьы, уаанӡагь зегьы разведка ҟаҵаны иҳаман, иманшәалан ицеит. Убра сара сырхәит иӷәӷәаны, агранатомиотла абри, иара абри аплатформа ахааз иаахаз анышә сыҵанаҵеит. 1993 шықәса ахәажәкыратәи ажәылараан фырхаҵарала дҭахеит Даур Ахба. Сынтәа Ешыраҟа иааит иара ихьӡ зху Ҟәланырхәатәи абжьаратә школ арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Ирдыруан ишҭахоз, ишҭахоз шырдыруаз ауп ишаа абрахь аибашьра ҳәа. Ауха, 15-16 руха. Анык лаҳасабала сыштәаз сшон, иахысҳәо ԥшӡамзаргьы сыздыруам, аха. Сылацәа анынҭаау, убри егьысымҳәац џьаргьы. Убас еиԥш ҵлак снахәаԥшхт, амахәқәа зегь хыҵәҵәаны иҟахуп, кьаҿ-кьаҿ-кьаҿны, Даур убра амахә иаҳракцәа дықәтәахуп. Ус саҳахьан, аԥхыӡ ауаҩы даҳракын дубар, ибзиоуп, егьоуп ҳәа, уи схы ақәсыргәыӷит. Акы дықәтәан даҳракын сҳәеит, егьихьрым сгәахәит. Даур иеиԥшума усҟан иҭахаз аҷкәынцәа, ауамақәа ҳацәҭахеит. Ус иаҭахын, иаҭахыз ҳаргьы мап ҳзацәкуамызт анацәагьы. Рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Убарҭ ишәзынрыжьыз, иаҳзынрыжьыз аԥсы ԥшӡа, наҟ-наҟ иԥшӡахо Анцәа иҟаиҵаат. Уаҳа аибашьра шәымбаат. Аҿар зызҳауа ақәнагара рзыҟалаат, ажәҩан цқьа роуааит. Зегьы шәҳәоу еиқәшәаны шәеибабо, аӷьараҳәа шәынхода, уаҳа хьаа шәзымааиааит. Даур ихаҭа данмаҷыз инаркны аҵара бзианы иҵон, иԥсадгьыл дапатриот дуун. Даур абри аҭаацәара ду аҿы раԥхьатәи ииз аҵеи иоуп. Ирымҳәои, рҿы дҭаргыланы драаӡеит ҳәа, убасҵәҟьа дагьааӡан, ианду, иабду, иаб иашьцәа, иаб иашьцәа раԥхьатәи аҵеи. Иқәра ианаҵанак ашкол дҭалеит, ашкол аҿгьы Даур дҿырԥшыган. Гәымсҭа аӡиас ирны ақырҭуа мпыҵахалаҩ иҿагылоз аибашьра аветеранцәа рҭааит иахьеибашьуаз аҭыԥқәа, иргәаладыршәеит фырхаҵарала иҭахаз рҩызцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Гәымсҭа ацҳа ахаҿы иаадыртит агәымшәаразы амедал занашьоу Ерик Шьаликәа-иԥа Аиба имемориалтә ӷәы. Уи иалахәын ицеибашьуаз иҩызцәа, иҭынхацәа. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы аибашьҩы ихьӡ зху акласс аҵаҩцәа. Аҳҭнықалақь ампыҵахалаҩцәа рҟынтәи ахақәиҭтәразы еиҿкааз марттәи ажәылара иалахәыз, аиааира аагаразы иҭахаз ргәаладыршәарц, есышықәса еиԥш сынтәагьы Гәымсҭатәи ацҳахь инеиуан ауааԥсыра. Араҟа ишьақәыргылоу аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рмемориалтә ӷәқәа есышықәса рхыԥхьаӡара иацлоит. Убас март 16 рзы иаадыртит агәымшәаразы амедал занашьоу Ерик Аиба имемориалтә ӷәы. Иара ицеибашьуаз иргәаладыршәеит уи ишьаарҵәырахаз ажәылара иацыз ахҭыс хьанҭақәа. Аԥсуа хаҵа дҳацын, даҳацеибашьуан, март 16 азыҳәа адунеи иԥсахит. Абра сааигәара дышьҭан, дхәын, ишьапы бжак амаӡам, абри, усыхәа, иҳәеит командир, егьиҳәан, саргьы сшьапыгьы сеиқәшәам, умшәан, уажә иаауеит шысҳәо даҳԥсит ашамҭа азыҳәан. Ҳветерок ҳа ҳгруппа далан, уа ирацәаҩны иҭахеит, имацара иакәӡам. Шанава Едик дҭахеит, Ерик Аиба иара, Одиссеи Адлеиба, Тарел Ҭабаӷәуа, аҷкәынцәа ирацәаӡаны иаҳҭахеит, нас уа, Гарзолиа Ҷыҷыкәа, Кәытелиа Вова, Ҳабжеикәа иҭахеит, Даур Ахба Гәаҟ. Абра иашьартәоу апамятник, иԥсы иахәаат, шәа ишәыхәаат, шәаԥхьа абзиара ҟало Анцәа иҟаиҵаат, Аԥсны азыҳәан ихақәиҵеит, аиашьаразы рхақәиҵеит, ажәлар рзы рхақәиҵеит. Ҳажәлар рзы ахьаа ӷәӷәа зцу, аԥсҭбара рацәа аазгаз марттәи ажәылараан иҭахаз зегьы аԥсабара рыхьҵәыуошәа ақәа шауаз иаартын Ерик Аиба имемориалтә ӷәы. Аибашьҩы иаб иашьа иԥа Вианор Аиба амемориалтә ӷәы ааиртит Ерик игәалашәареи иаҳаҭыри рзы Ерик ҳәа зыхьӡырҵаз ҩышықәса зхыҵуа иҷкәын хәыҷы инапаҿы дыкны. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Ерик Ростов аҵара иҵон, ҳтәыла аӷа дақәлеит ҳәа аниаҳа уаҟа дзаанымгылеит. Иара деибашьуан Руслан Зардани анапхгара ззиуаз аҩбатәи амотохысратә баталион аҿы. Марттәи ажәыларахь ицаанӡа абаталион иалаз аибашьцәа Пицунда арратә ҽазыҟаҵарақәа ирхысуан, анаҩс ажәыларахь ицеит. Март 16 рзы иҭахаз Аԥсны аҵеицәа дыруаӡәкуп Ерик Аиба. Иара иԥсыбаҩқәа жәымзы рышьҭахьоуп иҭаацәа ианроуз. Аибашьҩы данҭахоз 24 шықәса ихыҵуан. Убас схәыҷы деилҟьан, ҩышықәса анихыҵуаз инаркны ашьха дҳаманы ҳцон. Аибашьраҿгьы убас лҩызцәа дыҩуа дрылан, рыцҳа. Абаталион, дара абарҭ еицыз агрупп Пицунда иҟан, Цитусовый. Убра дыҟан, 14-го дааит, уааи, амашьына сыҭ, иҳәеит, ҳцап, иҳәеит, мамеи папеи избоит, иҳәеит, уаҵәы аибашьра ҳцоит, иҳәеит. Ицеит, сеиҳабгьы уа дицын. Аԥсны азыҳәа ихақәиҵеит, ихақәиҵаз Аԥсны абзиара ҟалааит. Егьа аамҭа царгьы, аибашьцәа урҭ марттәи амш еиқәаҵәақәа ирыдҳәалоу рхьаақәа еицакрада иаанхоит. Аԥсны шьала икәабаны ахы иақәиҭызтәыз, иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа ҭынч ԥсҭазаара роурц азы ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа хашҭра рықәым. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа. Хәажәкыра 20 рзы агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрра Урыстәылантәи иоураны иҟоуп акоронавирус азы адиагностика аҟаҵара зылшо амедицинатә мыругақәа. Урҭ аҭыԥантәи ахәышәтәырҭақәа зегь рахь еихшахоит. Атәыла алхратә комиссиа хадаҿынтә адырра злаҟарҵо ала, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иалхраан алхырҭатә ҭыԥқәа аартхоит Москвеи Черкесски. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы змоу ауааԥсыра ироуеит аҭагылазаашьа абжьыҭаразы. Хәажәкыра 14 рзы Аҟәа ақалақьтә усбарҭаҿы иахәаԥшын атәыла апрокуратура хада аусҭҵааратә усбарҭа аусҭҵааҩ иажәалагала аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны абылтәы ԥасатәи ахада Беслан Аҩӡба иаанкылара аус инамаданы. Ақалақьтә усбарҭа аӡбамҭа аднакылеит аҳәынҭқарратә мазара ихатәитәит ҳәа гәҩарас ирымоу Беслан Аҩӡба ҩымз лаҵарамза 11-нӡа иаанкыларазы. Абри атәы аанацҳауеит атәыла апрокуратура хада аофициалтә саит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет есышықәса раионцыԥхьаӡа еиҿнакаауеит ашкол аушьҭымҭацәа рзанааҭ алхра иазку аиԥыларақәа. Урҭ хықәкыс ирымоу аԥсҭазаара амҩаду ианыло аҿарацәа рзанааҭ алхраҿы ацхыраара рыҭароуп. Убас еиԥш иҟоу аиԥылара мҩаԥысит Гагра ақалақь аҿы хәажәкыра 13 рзы. Гагра араион сынтәа 226-ҩык ашкол иалгоит. Ашкол аҿы аҵара хзыркәшо аҵаҩцәа раԥхьа ишьҭоуп имариам аус, азанааҭ алхра. Ишәыдысныҳәаларц сҭахуп сынтәа ашкол иалго абитуриентцәа зегьы. Ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп ақәҿиарақәа, насгьы ишәоуртә алшара абри ауниверситет аҭаларазы. Ирацәаҩуп иахьа еиуеиԥшым азанааҭқәа алызхыз, атәым ҳәынҭқаррақәа рахь ацара зҭаху, аха агәра шәсыргоит, ҳаамҭа иақәшәо адыррақәа иахьа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы ишәоуа даҽаџьара ишәмоур ҟалап. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет дарбанзаалакгьы Аԥсны инхо изыҳәан иԥшьоу ҭыԥуп. Избанзар, аброуп аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аус зур зҭаху, аԥсуа ҳәынҭқарра иацхраарц зҭаху аҵара ахьиҵо. Диижьҭеи 60 шықәса, 30 шықәса ажурналист изанааҭ аҿы. Хәажәкыра 16 рзы имш ируп ҳколлега Даур Инаԥшьба. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, арратә корреспондент, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡареи агәымшәаразы амедали, абарҭқәа зегьы ианаршьахьеит. Аха иара изы зегь раасҭа ихадоу изанааҭуп. Даур Инаԥшьба ииубилеи дшазыҟоу анҵамҭа азлырхиеит Дениза Гергиаԥҳа. Ацҳа аҟны еиқәшәеит 1980 93 шықәса хәажәкыратәи ажәылара иалахәыз аибашьра аветеранцәа. Даур Гант-иԥа Инаԥшьба абар 27 шықәса ҵуеит инарҭбааны ихатә гәаԥхарала иирамш азгәаимҭоижьҭеи, иаҳбац мшык изаҩызоуп. Избанзар, ари арыцхә марттәи ажәылара иақәшәоит. Аха иагьа ус иҟазаргьы, ԥсабарала ахӡыргара иашьҭам Даур, аус ицыз уи иҩызцәа ари арыцхә раҩрыжьӡом. Шьыжьнаҵы иколлегацәа идырныҳәалоит ажурналист Оҭар Лакрбеи Даур Инаԥшьбеи 30 шықәса иреиҳауп аус еицыруеижьҭеи. Даур Инаԥшь иахьа иарԥысра шықәсқәа днарҭысын, иҭәымҭа дынҭагылеит аҟароуп. Иҷкәынра илыжжо дыҟоуп. Уамашәа иубаша, иара убысҟан ишьҭикааз атемп, 30 шықәса раԥхьа ишьҭихыз атемп иагмырхаӡакәаны даауеит иахьагьы. Даара гәахәара ду зцу ахҭысуп убри иара иеиҵбацәа, иахьа ажурналистцәа, ҿарацәа рыгәҭа дгыланы ахы ҵыхә, иарбан хҭысзаалакгьы ҟаны инапы иануҵозаалакгьы, џьара аӡәы абарҭ аҿарацәа даарыҵмыхәо убас, иахьа инапынҵақәа зегьы асааҭ еиԥш еиқәшәшәа инаигӡоит, иара ихаҭа асааҭ еиԥш деиқәшәоуп. Даур Гант-иԥа Инаԥшьба раԥхьаӡа дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет. Анаҩс аҩбатәи акурс аҿы дыштәаз диаргоит Москватәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет ахь. Уи даналга ашьҭахь ԥыҭраамҭак аус иуан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿы. Ашьҭахь ажурналистцәа Даур Инаԥшьба, Руслан Ҳашыг, Енвер Арџьениа агазеҭ аҟынтәи аԥсуа телерадиоеилахәырахь аусура иаарыԥхьоит. Рыхҩыкгьы аусура егьеицалагоит. Даур имеиурҽхәаша хымҩаԥгашьоуп уи зныкгьы, рыцҳарас иҟалаз, аԥсуа журналистика ианыԥшуа иалагеит аҵыхәтәантәи 15-20 шықәса, аполитикатә қәԥара. Уи ааигәарагьы иааимышьҭит зныкгьы. Иара изанааҭ амаҵ аура, изанааҭ еиҳаны аргылара, убри ихы иархәаны, иахьа уажәраанӡагьы аполитиктә уаа, аполитикатә партиақәа хазы иргылеит, изанааҭ еиҳаны иргылеит. Ҳара ҳахҩык, Енвер, Даур, сара, егьа аамҭа цахьазаргьы, иахьа уажәраанӡа есыҽны ҳшеиқәымшәогьы, есыҽны ҳаицәажәошәа, есыҽны ҳагәҭыхақәа еибаҳҳәошәа, есыҽны ҳгәаанагарақәа еибаҳҳәошәа сгәы иабоит. Избан акәзар, аамҭа иамԥсахӡеит ҳара ҳаҩнуҵҟатәи ҳаизыҟазаашьақәа, иаҳагьы иарӷәӷәеит. Ари хҭыс бзиоуп, иаԥхьаҟатәи ирҿиаратә амацара акәым, егьырҭ ԥсҭазааратә хҭысқәа рызхәыцра азыҳәан. Корреспондентс, арратә корреспондентс, аинформациатә ҟәшаҿы аԥсуа редакциа редактор хадас, астудиа директорс, аинформациатә политикатә программақәа рыхҳәааҟаҵаҩыс инапы рылакын еиуеиԥшым аҟәшақәа. Аус ахьиуазаалакгьы еснагь иааирԥшуан апринципра, изанааҭ абзиабара. Аԥсны азы аамҭа хьанҭақәа рзы Аџьынџьтәылатә еибашьраан Даур Инаԥшьба бџьарҵас икын икалам. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭихырц игәы иҭеикуеит, аха абџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ Владислав Арӡынба дҵаны иқәиргылоит ажурналистцәа аинформациатә қәԥараҿы руалԥшьа нарыгӡаларц. Даур Инаԥшьба журналистк иаҳасаб ала аус ахьиуаз Гәымсҭатәи афронт аҿы акәын, аха иара Мрагыларахьтәи афронт ахь ддәықәҵан аҭагылазаашьа аарԥшразы. Амацәаз иҭакыз Тҟәарчалаа дрыцәцәажәон, акырынтә аибашьцәа дрыцны ахырӷәӷәарҭақәа рахь дцахьан. Еиуеиԥшым аҟәшақәа рҿы аус иухьеит Даур Гант-иԥа, аха зегь раасҭа дыззааԥсахьоу ажәабжьқәа рыҟәша ауп. Аӡәырҩы ажурналистцәа ҿарацәа иԥышәа рымидахьеит. Иара ихаҭа журналист дууп. Иахьатәи ҳаамҭазы угәы иахәаша, иахьа ҿыц зшьаҿа ихызго ажурналистцәа аиҵбыратә биԥара иаҵанакроума, абжьаратә биԥара иаҵанакроума, иҿырҵаауеит, иҿырҵааша рацәоуп, ихәаԥшуеит, иазыӡырҩуеит, игәарҭоит, абри иҳәашьа, иҳәоуқәа реиҿартәышьа, ирепортаж аиҿартәышьа, абри зегьы иахьацклаԥшуа, убри ҳара ҳзыҳәан игәахәара дуӡӡоуп. Аусура салагаанӡа Даур Инаԥшьба ихьӡ саҳахьан, журналистк профессионалк иаҳасабала, аха ара аусура акорреспондент саналага, убысҟаноуп ибзианы даныздыр иара. Даур Ганта-иԥа имаз аԥышәа еснагь аҿар иҳамаидон, иара иахьа уажәраанӡагьы иҳамаидоит. Илоу алаф, итәашьа, игылашьа, ицәажәашьа даара акрызҵазкуоуп, ҳа ҳзы иҿырԥшыган иҟоуп аҿар ҳзыҳәан. Ҳахьцалакгьы ҳус марианы ишыҟало атәы здыруеит, избан акәзар, Даур Ганта-иԥа еснагь ацхыраара уиҭоит, еснагь уганаҿы дгылоуп. Ажурналист дахьыҟазаалак изанааҭ агәыбылра иацуп есыҽны аҭыхрақәа, еиуеиԥшым ахҭысқәа рыгәҭа аҟазаара, аинформациа аизгара, обиективла азнеира. Ари еиҳау ыҟам сара сзы ҳәа азгәеиҭоит. Редакторс сагьы ҳәа усгьы сарҳәом. Сара урҭ еилыскаауеит, аха сара абри ҭыԥк аҿы атәара сҭахӡам, сара сзыҳәан ԥхьан исҳәон, еиҭасҳәон. Иахьа сцеит хҭыск асырбоит, ателехәаԥшцәа идсырбоит, уаҵәы даҽа хҭыск, даҽа хҭыск, абзиа атәы ыҟоуп, ацәгьа атәы ыҟоуп, аха уа еилых ыҟаӡам, аха сара сзыҳәан абраҟа ашҭа сынҭыҵны сцаны арепортаж ҟаҵаны аагара сара убри агәахәара снаҭоит. Сзанааҭ сгәаԥхоит, бзиагьы избоит. Уажә иахьа нас 60 шықәса схыҵит, уажә сышьҭахьҟа снаҳәуазар, иалухуеи азанааҭ ҳәа усазҵаауазар, ажурналистика сҳәоит, уи ажәа дуны акәӡам, ауаҩы ашьыжь аусура данаауа, иарбанызаалак азанааҭқәа зегьы бзиоуп, дусуҩума, дынхаҩума, дыргылаҩума, дхаҳәеиқәҵаҩума, дуасҭаҩума, дшьыхҩума, игәаҳәаны аусурахь дцозароуп. Сара есышьыжь сангылалак, сгәаҳәаны аусура саауеит. Аԥсуа телерадиоилахәыра аусзуҩцәа даҽа рыцхәгьы азгәаҳҭоит. Аефир ахь иҭыҵуа аматериалқәа зегьы ркьыԥхьра знапы алаку Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Манана Гәынԥҳагьы лымшира азгәалҭоит. Манана ибыдысныҳәалоит агәабзиара, быԥшәма Мираби бареи шәеигымкәа, бмаҭацәа, бҭацацәа бымкәа, агәабзиара быманы Анцәа бҟаиҵаат. Даур Инаԥшьба иахьа ихыҵит 60 шықәса. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа зҽызыԥсахыз рацәоуп, аха зҽызмыԥсахыз ҟазшьаны, принципны иаанхоит Даур Инаԥшьба еснагь ицу иуаҩреи ииашареи. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥшьаша ахәажәкыра 19 рзы Очамчыра араион акультура аҩнаҟны еиҭарҿыцны иаԥҵахоит ауаажәларратә еиҿкаара «Аидгылара». Уи аԥшьгаҩцәа ааԥхьара ҟарҵоит ԥасатәи аиҿкаара иамаз атрадициа шьахәқәа ҳаҭырла ирзыҟоу рахь раԥхьатәи аизара рхы аладырхәразы. Алхратә комиссиа хада Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа ирзалнахыз аамҭа инақәыршәаны, уаха аефиртә аамҭа иман Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат Адгәыр Арӡынба. Аха уи аҳәамҭа злаҟаиҵаз ала, марттәи ажәыларақәа раан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара аҳаҭыр азы имҩаԥигараны иҟаз апресс-конференциа ахигеит алхратә комиссиа хада ақәыршаҳаҭны. Уи мҩаԥгахоит хәажәкыра 18 ашьыжь асааҭ 11 рзы Арс Мираҿы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, ақәа, иара убас ақәыршҩы леиуеит, иҟалар алшоит адыд. Аҳаракыра ҭыԥқәа иахьрыҵаркуа ақәабаа-сабаа, ашьхарахь асы леиуеит. Уахынла 1 6, ҽынла 3 8 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.